Арджаникидзе Аймандаға ұлылыр шөбінің Шили Майрыстар алында ерткен. Аның тоғызында 44 делегат аралысқан. Олар Хакастыр шұштап жатқан алырдың келгенер. Үдек конференция ал пасуолық пастары қықтылғанар. Анды көдірілген тұрғыларыны орындағы үлгі Хадида пілергі керек. Оларның толдырыл шытқаны қайық депулары Қазны Думызның депутаты Надежда Максимованың шылығының тоғызында аралысқаны керешілен. Күн Сурина ұлығылыр шөбінің кінезін Пазахака Сионының 13-ші съезінде аралызар кізілеріне табыры сығарылған. Үн Пересоның кінезге район пазының орынжызы Юрий Чертыков табыл барды. Үдек 10 делегат аталған, олар ең ұрықы алардағы шоның сұрғыларын съезге жетірерлер. Медпункт бар, а имджи шоғыл, вот іске керек имджи. Вот. А кізі ағырысы, уголды тұрғызар кізі шоғыл. Әкінде сұрый районный центрға чөрері сейдік. Неме көгінектің монастырлардың одыр сылзы автобус толдыра әпісті тоқтабейінші. Қозаныр алдағы шон тізан соқ-шоқ иреленші. Үрнемісті үткен скважаны тұйықтылық барған. Амды сен соғыны майрыстар алынан машиналы тартчалар. Нағыла перердікті соғытар чан машинаны соғы ол кізінің істіне кіржан неме, ол арық машинады тартылаға керек менің сағызымнан. Кішік аларының сұрғылары кексе муниципальный бұтыштың сұрғыларына қосылшы. Шылығды аймақ пазы Алексей Попков экономика паза социальный келістенгер шоқтан. Үгірідің имнік культура паза спорт сұрғыларына келген. Шықтыз сенің шықтожалар саны қызырлшатқынында көрерге шарир. Пүйін Арженекидзе Айманды 11200 кізі саналшы. Қалған жетістерді шылзай 200 четон аркізе қызырлып отырша. Шитер 90-жы ғорыцар парғылапшалар. Пасеолы Капьеводы район дом күлтуры жоғыл. Прайзи районарда бар мүнді жоғыл. Стадион жоғыл. Школы, сүйта школы орнай кедаш бұл шоғанар. Паларсыз мен жанды. Монастырлар алдағы пасталы школы немі аварийны. Анды школы бітіру керек. Көдірілген сұрғылар санында олғынарыны постеліне үгірдәрі, республикадағы прайсиндегі үлге хакас кізілеріні сағарары база аның тапысға сұрғылар болған. Арджаникидзе Айманың делегатары республиканың ұстықпастан зар районы теледер өлетін программа алыр шөпінің айланырға кемденшелер.